Михаил Игнатьев Мускав тата Чӑваш муфтийӗпе Альбир Кргановпа та тӗл пулчӗ. Калаҫу тӗрлӗ конфессисем, халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетмелли ҫинчен пычӗ. Альбир Хазрат Кагранов Варшава хулинче иртнӗ ОБСЕ сессине хутшӑннине, Крым тутарӗсемпе ҫыхӑну йӗркелеме тӑрӑшнине, чӑваш мӑсӑльманӗсем Раҫҫей политикипе килӗшӳллӗн экстремизма хирӗҫ пулнине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьевпа Альбир Крганов ял хуҫалӑх экономика форумӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем Израильтен, Малайзирен тата Араб ҫӗршывӗсенчен ҫитмелле.